Asini rohama dihamu dohot game nasian debata ama. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Ta pamanat ma dihamu amanginang nagabe turpuk jamita dihita di bagasan partikian Bornginon di partangyangan natapatupa ima sian parjamita sada ayat 12 Rodi ayat 14. Songonon ma didok disih. Au parjamitai pabakit raja najolo gumonggom Israel di Jerusalem. Jala diri koti rohakku donian manulikiti dohot mangarisik. Mardongan hapistaran saluhut akka na terjadi di Hasyanganon. Hape ulaon hangalutod doi na tinurpukon ni debata tu zolma manusia asa marhangalutan marhite sianakai. Nunga huida saluhut jadi-jadian akka na terjadi di Hasyanganon gabe idama saluhut nai nalau salpudo jala pangeahion di alogo sabing doi ima yanggo sahatna. Di hamu amaname inaname na hinaholongan molo jujur hita tudirita ganup marsada-sada bohape rumang dohot kondisi nang situasi ni ngulut taganup marsada-sada macai jonok dohita tu kejenuhan, bosan. Dungi sahat rodi tuna bersifat frustasi nang keputus asaan. Ala memang dihamu amang doho tamuinang dangtuk nata pangasak koni dinalaho pasikopon saluhut. Budang do nata parsita saut do napinarsitai alai satokis sabing do hita puas sianakkan nata parsitai dungi mulak mamuse tu situasi dohot kondisi ningolu na totong mengharapkan sesuatu. Obartusia mang dohot tamuinang satikosna dangadong kepuasan didirit taganup marsada-sada. Jala sudah hita saya mula hulak dinalaho pasauton kepuasan isa diri. Takubo torupani lam matua hamu lam sipata jot ro alai gabe lucu hado hamu bawa samangan ay lalap pola non sahirana somar tukar jala sipata mang doho tamuinang nama biar marsaki nama ibau ban nagabe
mangan. Di hamua manami dohot inanami nahina holongan. Dan sebatasi makna ningolua. Hidup bukan hanya sebatas mencari, menemukan, bersukacita. Bekerja, dapat uang, lalu kita bisa makan, lalu kita bisa menyekolahkan anak-anak, dan kemudian kita diundang untuk keberhasilan daripada anak-anak kita menjadi sarjana, bekerja di tempat yang baik, dapat parumain, dapat hela, dan lain-lain. Tak sebatasi. Molo holas sebatasi do, jenuh. Jala, boy do gabe, tergogot. Sau donatar surati. Nasodung ni idani mata, nasodung binegeni pinggol, nasohya hehe di bagasan rohani zolma, ido di parade de bata, diakana makabiari ibana. 1 Korintus 2 ayat 9. Ay songonodo holong ni rohani de bata tu portibion, ola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana. Alayasa, hanguluan na saleleng nileleng na di ibana. Sian paddohani amang dohotamuinang dilakai situasi ni perdalanan ni ngolu na taparukil honido ngolu na pinarade ni debata. Dan hanya sebatas keduniawianon. Punya rumah, punya mobil, anak bagus, istri cantik, suami ganteng. Bukan hanya sebatas itu. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Adong do mago zol malani hamoronna. Atong bahasa parsitomu mamora. Adong do mago zol mahinor honi jabatanna. Banyak. Jala memang amang do hotamu inang molotarinukon ngoluon. Ang adong na sempurna. Pamanatamu madangi. Ulu do luar biasa sangat ni zolma. Alay saya dong do si pikir hononna. Perhatikan itu. Tabu ni ngulu ni opusianua nate. Bagak karezoni amatai. Bagak karezoni natai. Geleng pistar-pistar. Alay ima. Siap udah nai sahirana dok kurang na. Inna. Pamanat tamu ma. Kadang saya berpikir amanginang, kenapa Tuhan memperkenankan seperti itu? Mulu tapaubuk tutur pu jami tahun, ala jami tahun menyangkut soal pengertian tentang istilah yang dibuat oleh penulis daripada pengkhotbah ini, semuanya sia-sia. Hanya sebatas hembusan angin saja. Jala dipatudus imana doa mangguluon songon na menjaring angin. Melotajaha sudah kitab pengkhotbah ada 34 kali disebutkan di situ sia-sia. Nalau sifat orang oku tu hita bohado asa unang sia-sia. Jala alaniaha do pengkhotbah itu mengatakan bahwa segala sesuatu upaya yang kita lakukan di dunia ini adalah merupakan kesia-siaan. Mulak tu sinak keningani. Puasa saya dipaluas debata. Mamora matai, mamora inatai. Sarupa do matai do inatai ya te. Mamora keluargai. Halageleng nga sudirak kasaya. Yesi pata pinikir-pikiran mak. Tumagong masongoni beon. Marbetsa. Badang manari kiba botarinay. Boy barak marbetsa. Dua mata ni beon. Dan ako berdalani keliling kota. Daripada halakan, sohya rapak nakpe dulu mersina parkir di garasi nai. Amang doho tamu inang
Jumulo malului hamu harazaun ni debata. Dungi tabahonon nama akka odeng tu hamu. Odengon tak kolak kepen. Alai odengi boidoi martudu-tudu tu dia, tu kebahagiaan. Boidoi martudu-tudu tu dia, tu keharmonisan. Boidoi martudu-tudu tu dia, tu kesempurnaan. Boidoi martudu-tudu tu dia, tu pangalapation natakas siad dirita dinalaho mameakon ganup tua kana masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngeluta. Naung namalo do tu hatai jalai kokagum do hita disi. Hau dangah liau disi. Alai piga bagian do tehe utuk-utuk ni zolma. Ada otak kiri. Berarti dah ngarong istilah sone dokon ni zolma itu. Otak dengkul. Husukum maju hamu. Molo adong otak kiri, adong otak kanan. Molo holas sada tapakke noni boido. Hamu maka ahli. Bodo no bahasa muna dung sidung pertanyaan non. Boado tutu. Sone dok dipedite. Ahado pung sini otak kananon. Ahado pung sini otak kirion. Buasa di bait debata adong kiri, adong kanan. Dan subudo pakeon no holas sada. Manang neko dua ca do pakeon, molo pakeon dua ca bohasa rama makena. Amang doho tamu inang kesimpulan na boy hubain harus balance, berimbang. Dihadiri tahun sesuai itu kemampuan di zolma. Akka guru di boto doi. Ada AQ, ada EQ, ada SQ. Ya. Ada kecerdasan spiritualitas. Ada kecerdasan emosional. Ada kecerdasan intelektual. Molo tasukum musia keguruan. Adong dope musia cabang-cabang ni. Lamrara dope. Dan itu adalah membawa kita ke dalam pengertian menyangkut soal kemampuan dan kedewasaan kita. Untuk menyikapi segala sesuatu yang terjadi di dalam kehidupan kita masing-masing. Amang doho tamu inang moloholan otak kana tapakke hudok majo tuhamu. Boy dohola pikiran muna sabing pakke muna dinalaho madalani nguluh. Menerjemahkan kehidupan ini. Dan menjawab segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita. Tapi sebagai umat yang beragama kita, saya bertanya kepada kita, bisakah pikiran kita menyelesaikan segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita masing-masing? Gak bisa. Manang molo hola tapake otak kiri, boido hola pakai lala atta, perasa atta, ilu-iluta. Tapakke dinalaw menyelesaikan persoalata. Boido hola nilu-ilu, dang boy. Boido hola perasaan, dang boy. Amang doho tamu inang iban na dileo tu hatai tod di purbadiya tu hita. Asa boido hita mamakke, sari-hari do hita patujoloho pikirata, sari-hari do hita patujolohon partodiota, sari-hari do hita patujolohon pakilalaata, parasaata, hati nurani yang ada pada diri kita, supaya hidup ini bisa menggali akan maksud dan tujuan dari segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita. Ya mu amang dohot tamu inang molo hala pikiranmu do benommu madalani nguluon dohot pasidukon sudia ka persoalan namasa ingot ma lam haci do ulum ale molo ho mamakke digijang ni parbinoto ami ima haporseon nami adiho dihinajonok ni hadiriommu tu debata esa dia do haroroni bisu hikmat hokma di bahasa aslinya itu adalah didapatkan dari keberkenanan diri kita takut akan Tuhan. Biar mida Jahoba do mulani habis tara. Jelas dia maharoni
Tapaubuk ma tu evangelium nakining. Isi rohamuna jolo. Inna diturpuk Kolosei. Ima nasotumad dari bata. Nagirgir mangulahon parmainon. Parmainon na marlapatan di si penyelewengan terhadap diri Allah sebagai pemilik daripada dirinya. Alani i bolokon hamu maisya dirimuna. Satia mahamu tu debata. Atau ngamang doho tamu inang molo maragama hape hita. Molo tahaporsiai Kristus ini tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutta. Dada holam makiri pita di surga na pinaradi ni debata. Tapi bagaimana kita bisa menyelami, menikmati, mengutip berbagai pelajaran yang indah dari segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kita, dan yang terjadi itu pun terkadang berlawanan dari keinginan kita. Alai di sido debata mengajari kita dohot manugu-nugu kita. Iban nedok nak diturpuki saut na tersurati, nasodung di ida ni mata, nasodung binege ni pinggol, nasohehe di bagasan rohani zolma, ido di parade debata, jakka nama kabiari ibana. Tarzahau nak kining lagui sebenarnya siap bahasa Inggris do. Makin dekat Tuhan kepadaku. Sahlak paru puad do na menciptakan ini. Na tinadikon ni sude keluargana. Alahama masane sakit di hati hei. Yaitu adalah tuberculosis. TBC. Dungi melamar maimana tu sada ulaun, dung ditinggal lo sude keluarga naik. Imana pe dang dizalo. Alatong dohot imana terindikasi penyakit TBC ketika itu. Dungi harus dirawat intensif. Di sini mana merenung sangat dalam. Jala di sima di gurit-gurit to mana hata-hata niedei makin dekat Tuhan kepadaku. Molo di kidung jemaat. Holan lirik na dosian ibana. Hape dong ma komposer ahli seni na menemukan tulisan ini. Jala di parrohakon mana tung macai bagas saihira ni bahasa ni par di surgodo. Na tinulis son di boru-boru namar sahid na TBC ini. Beberapa bulan dia harus istirahat dan tidak berhasil mendapatkan pekerjaan pada waktu itu. Dungi Roma matau di baem ma nada-nadana. Gabe saut mai sada edde. Dan itu adalah nyanyian yang sangat terkenal dan dipercayai banyak orang. Nyanyian itu sebenarnya dinyanyikan begitu luar biasa sebelum kapal Titanic tenggelam. Kapal pesiar yang sangat mewah, yang begitu diagungkan oleh orang banyak di zaman dulu. Amang loho tamu inang bodoh hita menyelami nguluos songoni. Saunang murah-murah madele. Apa persoalanmu sekarang? Jangan putus asa. Apa masalahmu sekarang? Jangan hakimi dirimu. Jangan hakimi Tuhanmu. Jangan menganggap engkau rendah di mata Tuhan. Dan jangan menganggap dirimu orang yang tidak begitu berarti di hadapan Tuhan. Amang dohot tamu inang, sehebat apapun kita, sebenarnya kita tidak punya kemampuan untuk merancang hidup kita. Zolma marsakab dalanna, debatado anggo, patotu lakana. Kita hanya merancang, tapi yang memancang kehidupan kita adalah siapa? Tuhan. Di boto hamudu isona sumonang zolma iportibion, dak pangulani huria. Dak padita. Alai zolma na sumonang di portibion, ima na boy mangatusi, aha lapatan ni namasa di nguluna. Aha namasa no yang diho, hurupi au Tuhan.
Marhite na somangasakon pikirakku. Alay marhite naradea hohom. Leo tod dibitu diriku. Asa diajari tod dimia umangida na buni. Si anak kapardalanan na masaon. Dungi. Pabuhommu matuahu. Ahado lapatan ni namasay. Sidohonok ko amang doho tamuinang. Hamuak ka parari Kamis, parari Rabu, parari Selasa. Doho parari hari nasi. Molotadok kita marhuria. Kita harus menyatakan kepada diri kita melalui khotbah ini, milikilah spiritualitas di atas rata-rata. Ubay contoh. Di namasa songoni si taonon natung macebelga tu si Job. Isi dona parjolo makata itu ibana. Ise. Inatai buru syaturi. Mangnaburuaha may rupani. Ay buasa songoni namasa tuho Job. Ay pangulan ni huriye doho. Patsay burju doho niyan. Iura bulanan mo di karar horo. Ay tadi kumay to kami. Hape di hinaburju ni hadiri ummi tu depata. Latsadong be pandibangyon di depata tu burjumi. Si do ise. Si Ayub. Si Job. Ala di botoy mana? Ditoruni rata-rata do. Pamikirion ni inatakon. Taringot tu namar debata. Dungiro mamusedo ngan ni si Ayub na tului. Ah, songonot dorai ketua. Nadong dora parulom muna buni. Uben nagabe songono masa tuho. Teman yang tiga ini juga memiliki spiritualitas di bawah rata-rata. Roma si Ayub madok. Hamu dong aku natuluon. Sugari dong neraca. Andaikan ada timbangan. Belum tentu kau lebih baik dibanding dengan saya. Alai si dohonokku tu hamu. Termasuk tu inatakku. Tu haki. Tu hakku doi. Nang ditiki mangan. Nang ditiki somangan. Nang ditiki mekelau. Nang ditiki tangis. Nang ditiki marukilau. Nang ditiki marlas niroha. Bapak Ibu Saudara-saudara, kenapa Ayub itu bisa menyikapi semua persoalan yang terjadi dalam hidupnya? Karena dia memiliki pengertian akan spiritualitas di atas daripada rata-rata. Atong kesimpulan na aha, dalani nguluon unak pangasako pikiranmu. Dalani nguluon unak pangasakon botohonmu. Dalani nguluon unak pangasako jabatanmu. Unak pangasako naha, arta nadong diho. Halayahado si pangasakonommu. Hauduhommu. Dangadong. Sugadda siyani. Dungi di pangasakoko. Lehonommu madirim tu debata. Asa debata na mangatur ngulum. Anggoy so nang maho. Jala porsea ho tu debata. Na dumenggan. Lehono ni debata tuho. Karena rancangan Tuhan gak pernah rancangan kekecewaan. Tapi rancangan Tuhan bagi kita adalah rancangan damai sejahtera. Kita tidak sanggup membuat hidup kita seperti rumus. Seperti apa yang kita harapkan. Tapi ketika kita menyerahkan hidup kita itu secara mutlak kepada Tuhan. Homa Tuhan yang mengatur. Maka semua akan baik. Di akhirnya. Di endingnya. Atong di hamuamang doho tamuinang. Ido na nidok ni turpukon. Uben nagabe didok imana. Sudah hape ke sia-sia adok. Aledang sia-sia, molo tadalani nguluon di bagasan, biar marado debata. Dang sia-sia nguluon, molo tapangasako debata. Dang sia-sia nguluon, molo tapakilalahon, ikon marhite pangurupion di debatado. Asa gabi boy hitam, maka monakon dohot memaknai kehidupan ini. Atau ngido lapatan di namar Tuhani. Dang asa itor mamora hita. Dang asa pitor tadi kita siana asing. Bukan. Tapi kita bisa menyelami hidup ini dengan konflik persoalan kehidupan yang bagaimanapun. Selamat menjalani dan memenangkan perkara hidupmu. Petik dan ambillah hikmat. Dari semua perkara kehidupanmu tersebut, ingat dan kau akan semakin diperkaya. Akan pengertian bagaimana keluarbiasaan Allah menggembalakan kehidupanmu. Dan itu adalah hebat
dan sangat luar biasa. Amin.